Ni bagi ohor di poro thana rok phailai nang kata mong mani. Sinoro dugano phaye khoroksa boro yoko Bo dugano sin dugano kha khori kumar te ma o dugan kai sini biango aro fast food buskango khumulongo da. khumulongo Hmm. sung dugan no soi tongo amano khoroksa boro phaye dugan sodi ningke ani logi songke dugan sona soi dong bole taibom tiki sona sa sungko soi dong ni mase taibo go khajai kiji salai sodi ke nuke borom bo basa dugan sodi hle ani logi borok saka ningke apuruke ang lukin borok ne aborok sawo ake ang boron dino ni salake go khajai kiji lake wahano bulai nai nise wahano haro puri lai bulai lake pistol akari kha apuse pistol kari makato pistol ko kori saimiya apur kari bu kokuru se ang saimano ningke boron saka do ti hamara khaibe dingke oma hake no bulai lake tai or mur akun saisi maliya Sida sini oje pistol tai nai kese sini. to sini ya ningke sini o basai puro to kare nai bok to bung ka mo kan sini yo angke ang as borok sini thaya la Borok ko jena tong mani. borok khorok tam bisile bai ya khorok tam bang ngane Borok khai tamo bai phai himirok da phai himonyo phayo o sini gana kri de pohor song duga bongoro ni phayo sinoro sungko hete nang duan borok khadi he koitarok tam khana apro dosta Agi rok boda mo hairok sapai. agi rogole sapai male ti Bong ni bumung tamo rok. ha Tamo bumung borok ni. bung sohil ang bung khsimi khana ga Bo jaga ni borok. je kin so bran Hare Krishna. Ke tabuk tamo kha je abulai mani yagulo tamo kha. bulai men ya ulo hke ani logi songko bokhorok khatika nge tai sini samri nokle binno khe yakko buli na kha Ni besai ni bumung ke. hori kumar de broma Boni ke bokrok phati kha. bin bokhorok khati ko sili tinda nang ka ri thajin khana ho Tabuk boro. jibiwo Ke tai khorok ke ni chamri klai nai bini ke. bin khi yakko buli na khata Bumung ke. bumung bitu ta hen nang wa so bumung na ya Tamo khlai bo ke. bo han tom lo ta Hmm. bo ke bin bakra jing na khani khani Ke tabuk noro oro thana phai mani tamni bagile phai kha. sung bo application ro nan pha ta bong ma phera Kognai rok no romna bagai. Police rok le tamo sa. ko borok application na rakha